santike. Atthi kiccesamuppanno atthāya me bhavissati. Hobora hobor Changmaro, 14 tarik 2020 Ingreji. Aro ekkep Changmaro News channelor toppettun bekkunore juju a patturu turu janang. Bab-bei ma-bon lok, ami bege udij pei Changma jador idu kothin sibor dan gorana ekkan ridi sudom oi utte. Sroddhaboti Visakha dege jeye kothin sibor danan ikke nanan jagat, nanan bamot uccho pucchoi palade dega jai. Bangladesh, Mizoram, Arunachal ar Tripura, se logeo jidu jidu Buddho dhormo maniye lok agon, siduo ei kothin sibor dan gotte ami degi. Bhantegune 3 mas song borsa dhori hono hitte ba no thene egamar guri ekkan bihar ba hiyongot 3 mas song hadan. Ecche Tripura rejjor Kanchanpur Dibuchora adamot kothin sibor dan paleyon. Se loge loge Bharodor Tripura rejjor Monugang bamot tin dinotte polim dinot bagan bari hullegune adamor sugotte, santitte a bekkunor bhalidotte kothin sibor ei bojor dole ubi paron para Mohasotiputto Sutro sunnon bhante dagittun. Tubo elak sode sod manuj, punno holabot tubo elak gyani guni habil habil bhante dagi. Ecche Kanchanpur Dibuchora adamot Dhormo Moitri Buddho Biharot 19 pollar kothin sibor dan jak jomok guri paleyon sidugor adamme paralle bab-bei ma-bonuni. Buddho amolottun dhuri ei kothin sibor danan pale ejodon Buddho dhormo maniye mane lokkune. Se loge ejette hellittun dhuri Monugang Bono Bihar Bhabona Kendrot o kothin sibor dan guribak sroddhaban dayok dayika, upasok upasika dagi. Aro ekkep Changmaro channelor toppettun begore patturu turu a juju janang. Saranang gacchami.